Assalamu alaikum, assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu, ka ali kontoŋ, ali too kendoolu, niŋ ali kontoŋ kendoolu, niŋ ali baadiŋ Lajalaŋo, Radio Spain banko kaŋ sarsata kono bii, dimanche luŋo, meŋ taata kaaɲaŋ ɲiŋ February karoo tili 2 fee 2023 ɲiŋ saŋo kono. Baadiŋolu, m be a fo la ali ye ko ali niŋ baara, moo wo moo be daa wo daa meŋ be n jiibee kaŋ saayiŋ n na YouTube channelo ɲiŋ to, aniŋ n na Facebook channelolu bee to. M be a fo la ali ye ko ali si ali lamoyi n na, mina meŋ saata la ali ye meŋ be dendiŋ n na bankoo kaŋ, politikoo be taama kaŋ jee ɲaameŋ, n na politik partiyolu be maamaŋo meŋ ke kaŋ, aniŋ mansakundaa be meŋ baara kaŋ bankoo kaŋ, banku diŋolu la kodoo to. Bari banku diŋolu ye itolu le entrust bankoo la resource la puru i si naa in return, ka naa falindiroo ke n na baluwolu, n na siidulaalu, n na siloolu, karambuŋolu, lepitaanoolu, feŋ koteŋ koteŋ jamaa meŋ si naa nafaa soto n na ɲatankoo ɲiŋ meŋ ka joo, aniŋ donationo meŋ ka dii bankoo tooyaa la, aniŋ bankoo la natural resource meŋ ka soto bankoo kaŋ, fo bankoo kono lem baŋ, fo n na baajiyolu kono lem baŋ, fo dinkiraa wo dinkiraa, niŋ a tara a ye bankoo le correspond, a bota miŋ to Ala yaa. Wo feŋolu, itolu le ka a administrate, itolu le ka a manage. Duŋ in turn, itolu le ɲanta ka a murundi naŋ puru a si ke banku diŋolu ye munafannaŋo ti. Wo kamma la m baadiŋolu, n kana hesitate. Moo murundiŋ niŋ a naata a be a la idea dii kaŋ, ate ye meŋ je bankoo la kuwo to, ali si ŋa ɲoo lamoyi, n kana ɲoo lamoyi jusoo ɲiŋ na, ŋa ɲoo lamoyi aniŋ hakiloo la tenkuŋo, i si naa je ko n ka meŋ fo, n dammaalu, puru meŋ na kumoo taataa si soto jee, ali ye wo taa, meŋ taa duŋ, ali maŋ taataa soto meŋ to, ali ye wo jenkendi kara la. Kuma ka bo meŋ daa, ate a ka meŋ fo jamaa jamaa, a si ke a buka a bee understand, a buka a bee kalamuta a fo waatoo la. Fanaŋ naa si ke lamoyi a la wo ka a jiibee. Komeŋ alitolu meŋ be a jiibee kaŋ a waatoo la, the real time, alitolu le moolu ti meŋ ali be a la kumoo tenteŋ noo la, fo a ka meŋ fo, a jarita a la baŋ puru ka a muta baŋ fo a maŋ ɲaŋ na ka a muta. M baadiŋolu, komeŋ ntolu la bankoo meŋ be ko saayiŋ ka sanji 60 n ka wo le bayindi, n na fansotoo ka bo independent, so m baadiŋolu, ali hakatu, m be daŋ na jaŋ mina ɲa.